Mahoro cane ni Pasteur Joyeux Blaise Nabareha umuyobozi w'inganji turaryoheye cane kubwa kano karyo Imana yongeye kuduha uko mubibona turi ngaha kuri aeroport turi i Bujumbura yitwa aeroport international Melchior Ndadaye duhejeje kwakira umushitsi umwe mu bashitsi bacu yitwa Maya umuririmbyi dukunda cane ahimbaza Imana agatanga umutima wiwe ubu aje gushika duhejeje kumwakira nkuko mwabibonye kandi turanezerewe aranezerewe kubona ashitse mu gihugu ciwe kandi agiye kugaburira ivyo Imana yamurungikanye ku barundi bose. Rero iyi ndwi tugiye gutama ni indwi iryoshe cane itekeyemwo ibintu vyinshi, abandi bari inyuma uwo muri Tanzania Rehema nawe vuba cane aradushikira, Ben na Chance nabo bari mu nzira, mu ndwi iza tuzobakira, hariho na Christian iri imbere na Joel do Congo bamaze gushikaho bari hano turi kumwe. Rero ndabesa ko iyi ndwi izoba ari indwi iryoshe cane, uvuga itariki 10 ku baguzi atunga kazoba ari akaryo keza kugira ngo tubane mu nyigisho zitandukanye zizoba. Nkuko twabibabwiye murazi ko abifuje ko tubana basavye ama invitation kubw'iyo tariki 10 kuwa kabiri kuva isaha 3 gushika isaha 5. Rero na soirée de gala izoba itariki 13 izoba ari kuwa gatanu, izoba ari ibihe biryoshe cane nahone ni pas invitation nkuko twabibabwiye, twebwe mu mico yacu ya inganji nta gikorwa turihisha, ahubwo turaha akaryo umuntu wese bivanye na context zitandukanye kugira ngo ashobore guparticipa. Ariko kandi twarateguye n'ikindi gikorwa citwa worship like never before, izoba ari umugoroba udasanzwe wo guhimbaza, kuninaza, gutazira Imana mu buryo bwagutse. Aho rero nico twise entrée libre, ni ukuvuga umuntu wese ararekuwe kuza guhimbaza Imana. Bizobera kuri Vivante mw'Ijabe, bizoba biryoshe cane. Rero ndagutumira mwene data uriko urankurikira ntuze utangwe, ntuze ucikwe n'ako karyo, uze uze kare ahubwo ntuze n'ikibanza ko bizoba ari ibintu bikomeye cane kandi biryoshe. Abashitsi bose Imana ibahaye ikintu gikomeye bakuzaniye, bazaniye uburundi bwacu, ibihe vy'impemburo, ibihe vyo gutabara neza ko Imana ariwe muzigamyi wacu. Murakoze cane, merci beaucoup.